Nyob zoo los peb kawm ntawv Suav kiag na yom, hmo no ces Suav noj peb caug, tag kis yog Suav lub xyoo tshiab, yog li ntawd los peb kawm ntawv Suav seb lus Suav li cas thiab yuav muaj dab tsi. Suav lub npus no ces lo lus Suav lawv tias 春节, 春节, ces yog npus kuv tsis yom. 春 no ces nws txhais tau tias lub caij nplooj ntoo hlav, 节 no ces yog npus yom, yuav txhais lo lus Hmoob cas tab sis mas npus no ces yog lub xyoo tshiab ntawm lub caij nplooj ntoo hlav yom. Ces thaum txog lub xyoo tshiab no ces peb Hmoob tias noj peb caug yom, noj peb caug ib yam li lub hli nws yuav tag na yom, tag ces peb noj ces tag kis ces yuav pib mus rau lub xyoo tshiab yom, pib mus rau hnub tshiab, ces peb Hmoob tias noj peb caug. No ces lo lus Suav ces lawv tias 过年 yom, 过年 no ces 过 no ces yog hla yom, 年 no ces yog xyoo, ces lawv yuav ua dab ua qhua hli tag hnub no yom, ces ua dab ua qhua noj peb caug, ces yuav hla mus rau hnub tshiab yom, hla hnub hla hli hla xyoo yom, 过年. Ces thaum txog Suav lub npus kuv tsis no ces peb pom ntau tshaj plaws cov av pauj yom, cov av pauj uas ua lub xoo liab liab lawv ntim nyiaj rau lawv coj mus caij rau lwm tus yom. Ces lo lus Suav ces lawv tias 红包, 红包, 红 no ces yog liab yom, đèn, 包 no ces nws yog ib lub xoo, nws yog ib lub kab paus yom, ces lawv muab nyiaj ntim rau hauv lawv coj mus caij rau lwm tus. Ces txog Suav lub npus no ces peb kuj pom Suav dai ib co uas zoo yam hum fais yom, uas liab liab kheej kheej ntau ntau tej ne yom. Ces cov ntawd no ces lo lus Suav lawv hais tias 灯笼, 灯笼. Thiab uas peb pom Suav lo ib co ntawd ne yom, ib co liab liab ntawm ob sab qhov rooj thiab lo ib co sab saud, thiab uas Suav txiav ib co uas lo los qhov rooj ne yom. Cov no ces Suav lo thaiv dab thaiv ub thaiv no yom. Ces cov no ces lo lus Suav ces lawv tias 春联, 春联. Thiab uas peb pom uas Suav dai ib co dab tsi txhuam teeb ntais hlawv ne yom, nws tawg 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 ne yom, muaj tsis zoo yam cov maj kab phauj ne yom. Cov ntawd no ces lo lus Suav lawv tias 鞭炮, 鞭炮, ho hlawv no ces lawv tias 放鞭炮 ne yom, 放 no ces hlawv yom, 放鞭炮 no ces Suav hlawv cov ntawd. Ho uas cov uas 春联 puas tag yom, ces Suav txiav coj mus lo, lo lus tias lo no ces lawv tias 贴 yom, 贴春联 no ces Suav txiav ntawd coj mus lo yom. Ces Suav kuj muaj thib pais thib mas ntawm Suav cov uas Suav cov xyoo tshiab no thiab yom, Suav ua tej no kuj yog ua thaiv dab ub no tej ntawd thiab.